Japralang solong track lapen renal card kacitong ajok ahir intangrak areng ahu keso. Karbi Anglong angkang kido LP school lapen MA school SMC amai phu lapen konchumbang atum chithan chimun amai kangni. Ame kachichar che lapen ano kang thongatum kerap kachohang. KRA KSA lapen karsa tumpen bes karbi popen karbi pi surhini ra engko renar kep aparman kangbai pon. Daithor along United Christian from present tumpen pre-Christmas katalon pon. Karbi longri abirta kilang arat doan pan kardom pacer iklo kardom. Pini karbi longri abirta kethan ponjia bang nili sami kabin tiron pi pini birta angton jupanik sena. Matijong nipai kep ani kangsam porpai 4 minute thong kep apor malo. Borpothar police station ke parlo NH39 atwar pi Japralang Solikimon Mondir athengu alo ihum truck registration number NL071071 lapen renal car registration number AS05N6888 intangrak pen kachit tongajo renal car along kachit habatum ahir intangrak areng ahu sonang lo car aru kachit hap areng ahu ke so atum lo than bang atum pusi go boys bathua klam along maiki dun pen ahem kachit dambom ahusi laso huni chitong ponang lo Thanbang atum areng ahu ke so atum Rajesh Lagra pen achor ar Sita Barla lapen bahini karbi atum ke upper Devpania sor pusi pang thekpon alangli atum amen lake Simon Tiso lapen Rajesh Rongpi lapen Rajesh Lagra kar ketebar abangke aking chiglok pet lupusi birta riptun long Karbi Anglong angkang klim somara tumapan lo kacharli anat kangthur ponji aphan LP pen ME lok thanbang atum kisung ke boy aphutha jethan chimun amai kangni pon laso mai long aliyaman pen KAC CM Dr Tuliram Ronghang MLA EM MAC lapen LP pen ME school SMC amai pukon chunbang lapen lo thanbang atum chitong dun Laso mai long break jam SMC amai phulapen konchun bang atum methang school along kisung ke boy alam chithandun Lapulo than bang atum kisung ke boy lapen school hempen chenglok kedoan alam arjusi KAC pen kiklem ponjiaphan bor ipon bomlo pusi KAC CM Dr Turiram Rokhang pen pachini pon Hey appointment দিব এতিয়া Honorable Chief Minister Dr Himanta Biswa Sharma Honorable Education Minister Dr. Unos Pigo তেওঁলোকৰ উপস্থিত থাকিব আৰু এই সময়তে প্ৰায় 500-600 মান আমি বা 700 মান হৈ যাব পাৰে তেতিয়া আমি সেই গোটেইখিনি স্কুল যিবিলাকৰ টিচাৰ সভা এজ পাৰ NCT গাইডলাইন সেই গোটেইখিনি গাইডলাইনটো আমি ফিল আপ কৰিবৰ কাৰণে কাৰ্যকলাপ অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা চেষ্টা কৰি আছো আমি মাতিছোঁ যে তেখেতৰ স্কুলবিলাকত কি অভাৱ আছে টিচাৰ্ছৰ অভাৱৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আৰু লগতে যিবিলাকৰ স্কুলত ফাৰ্নিচাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ যিমানখিনি অভাৱ সেই গোটেইখিনি পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি আজি SMC আৰু লগতে হেডমাষ্টাৰ আৰু হেডমিষ্ট্ৰেছৰ আমি মাতিছোঁ আৰু তেখেতসকলৰ মনত কথা যে আমাৰ অৱগত কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি আৰু IRDFৰ জৰিয়তে কেন্দ্ৰ চৰকাৰে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাক স্কুলত পাৰ্টিশ্যনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডিজিটেল ক্লাছৰুমৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইলেক্ট্ৰিচিটি যিবিলাকৰ অভাৱ কাৰেণ্টৰ অভাৱ সেই গোটেইখিনিও পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত টয়লেট পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা 40 কোটি টকা আমি পাইছোঁ সেই 40 কোটি টকা আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত MACৰ SMC স্কুল মেনেজিং কমিটিক আমি তেওঁলোকৰ এপ্লাই কৰি দিম
কালিৰ পৰা মুকলাই কৰি দিম আৰু গোটেই স্কুল মেনেজিং কমিটিয়ে গোটেইখিনি কামবিলাক তেওঁলোকক খৰচ কৰা হ'ব আৰু 2 মাহৰ ভিতৰত গোটেইখিনি স্কুলবিলাকত সম্পূৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে আমি তেখেতসকলক অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আমি আগুৱাই নিয়া ছাত্ৰ ইয়াত বহুতো আমাক অভিযোগ দিছে যে স্কুলবিলাকৰ ইয়াত স্কুল অভাৱ আৰু স্কুলৰ অভাৱৰ লগতে টিচাৰ্ছবিলাক অভাৱ সেই গোটেইখিনি আমি আজি আলোচনা কৰিছোঁ স্কুলবিলাকত গোটেইখিনি যিবিলাক অভাৱ অভিযোগ আছে গোটেইখিনি পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আজি SMC-বিলাকৰ আমি SMC-বিলাকৰ আজি মাতা বিদ্যালয়ত উপস্থিত নথকা শিক্ষকৰ ওপৰতো আপুনি আজি ৰাজহুৱা সভাতে ৰাজহুৱা হিচাপে তেওঁলোকক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আপোনালোকৰ যে যিবিলাকৰ টিচাৰ যদি তেওঁলোকৰ যদি ক্লাছ নকৰে ডিউটি নকৰে চৰকাৰৰ ধন লৈ আছে তেওঁলোকে দৰমহাটো লৈ আছে গতিকে তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি যিটো ছাৰ্ভিচ মতে তেওঁলোকৰ আমি বৰ্খাস্তও কৰিব পাৰে আৰু ছাছপেনশ্যনো কৰিব পাৰে ডিচাৰ্জো কৰিব পাৰে Sir, school teacher तुम्हाला BLO pengapi yo thage jingmai tolma. লাহেৰে চিংমাই বনক পিনি গোটেইখিনি তাত গাইডলাইন চিপি বনালে গোটেইখিনি গাইডলাইন দিয়া হৈছে সেইমতে আমি কৰিম আৰু গোটেইখিনি গাইডলাইন Lakhain ko rapo nilip MSC constituency kapalo GP Bonglong Ingleng Arong Amekar Joydam Tokbi alangli labang so apirthe ame kachichar donde ningkan hini soselo kapharai lok pensi boche dun bomlo saru sarhang lo nang dia bang ake sar dom phan non ke old age pension bodo english tum pen ke fisame non nang le tum phan arleng tum saru sarhang a poisa long dun baning kan trokep ke chok poisa longon de di ente la longon de ang bong pen nang li bage ku pilon nte ake thege ding phan pen non bikhe ko ke ere tum ka che hon nei tuliram rong hang phan ali ka chuning ri alam the nang li ni tha non li ka chuning ri bang ke li make ka we ningkan hini bang let lo sa pak ta ni rab bang avi si tuliram rong hang phan chuning ri Sini ning hang lo. Oh, mana tangka poisa pen tabe man te nang se le nang lang ta chok pya le he. Oh, ta. Choro lo nte nang le Lason thak taksi GP Bonglong Arong along Bidasing Tokbi ano kangthong ningkan thongkepan chok enlo Bonta pini ani anta majok abang phubang phiatumpen kerap longdun dilang Laso habar thoi pen ke chiloving lapen mesen atwar ave Siga chilang hem anta ave lasi ame kachichar donde lapen ano kang thonga tumpen KACCM Dr. Tuliram Rohangapa nangra vek tha pusi kachuning report Kang thong ka cholong pan da jo Sir Tuliram Rohang alang li phan se labang so no kang thong se sap so ka chilang pon pen mi ji meni pu matha se alang li long taka poisa sa ba kharap nili lang pon jibon pose chuning ri dun do nalindo kang thong pin ana jir ding lo ma nilino kang thong ajir ke ding ke ning kan thong kepta par olo kapo an ajir ke ding lo nang le arta ke ning kan trokep ke para lo ke niliarta ning kan thong kep ke par alo kali trokep ke par lo bo palo trokep ning kan trokep ke niliarta ke palo ola ning kan trokep ke parang bong pen no nang li old age pension pu ake sar dom han poisa ki pila so poisa long dun ma nili longon de pen lang ta nang li bang ke nang li no se kang thong lo ke nang li no se kang thong lo bo nilino kang thong lo to chok lo choro de Matijong ni pai kep ani difu karbi riso ador barasai hemalong KRA KSA lapen karsa atlum chilang si surihini ra inkora narkep aparman best karbi po anong lunsi timung lapen best karbi pi sangpi keterin teron pi atumapan ingwai ponlo Bonta sangpi keterin teron pi alangli a ok kereng no dakpen ajo klaso karcho pon amailong chitong dun thekte detlo Best karbi po lunsi timung aphan karbi po hopen archo ponsi anong pajir pon Bangso mailong aluhi amen pen KACEM kachirong pipi kaskom amai pu ajit timung KLA mai pu hukur sing rong pi KCS kanchung bang bidasing rong pi pen chenglok karsa KSA tum chitong dun Halapu KACEM kachirong pipi pen kaning jepon atengke bangso anong lunsi timung pen keterin tiron pi atumapan kangwai pen ki pi bangke mesen lo athe alang litum karbi akaya phan kaching hon thek pen khaya phan mesen ki klem thek apot niri hin pen ta akero pilo posi pherengke athengno ningjepon
Sien Sarah Hindi Kanong Tojumila Kasila Bakso Katipi Katipo programa lang Citong lupa Karong ulo Apa dulu itu biasa General Secretary ang lipas kami kami po mereka cuy relo man kipikek respect kipikek pakai itu beta tinacak kasi pinila da kanong pipi bangin ni ngarong pilo at ma itu karbipo bang kan tayo tatanong takek lang no alang di kita kaya lang kasi lahat da long no nasi may pilo pinila da karbipo programa lang itu Carsalo DRE itu kang mai pon ke dan mipig lo Teno itu dia semua telah disuruh lang warga piang bong ta lada sa Liladhor Teong General Secretary kami lamai nama alam hasil dalam pakai tu kami piang bong ta mipig lo sila da pan ningaro kasi lada nang itu lebang ke ningaro ulo programa lo Karbi riso adorbar amai phu ke pachini pon ke kedam tang ningkan hini ahut lockdown ke dokok ajoini labangso ajai mek deng pon thekte detlo lasi pudhot pining aningkan mesen pen aporlong tusi bangso asai deng pon lo lapen non ki bang jilang arni anta lapuson ajai mek deng pon bom ji pusi ning ji pon lo alam itu alam dia ada data kaya lampu apa ini teknologi alam ini kaya pakai chip itu kitchen pen kejar di tengah lo alam ini dan kalau kita nanti bicara job tak lemlah plus alam politik sebenarnya kena pendeta lila alam ini konti pinta alam ini kita ko Charlie Koman itu tetap sistem dalam kena anak kita itu tapi kom kita lagi memang lah masih alam kita aku nak cari job sini open hal biasa sekali sistem nolong biasa sekali di bagai kirim terompi alam di bagai kalau pian bompen AFS macam Assam Finance Service iman ceng abang alang setame alang li like by data setame ni tum nakam dia alang li ode check service claim setame year base alang li check si hardware bos base alang li kam claim check job claim check la kan charlie bomb ele competitive exam setap dun bomb la AFS exam cepa undun pen alang li senior house setame nom anak mano kar yang bomb la si jarong ni yang bomb lemat lo dalam itu tetapi lah sekarang dia sekarang di kompon masih labang so kompon makin alang di 100 kali lo nanti bang si alang generationustame Charlie Osman ustame jadi Charlie ahin suara ustame lah labang so ahin ustame itu Charlie itu ustame na scope do pula hai ustame ini sebut ini itu makin waspik ini itu na so evat dia lebih banyak maka anak tuan pilo lah kalau kalau kita lah kait di kait sistem alam di Charlie pot jadi tentang orang itu misalnya Charlie di lima masuk Kela bang so program ke is karbilo outside karbi sistem lo di kait contribution tu kalau nanti itu nak so evat karbi sonobarทางไฟแห่งโลกพลังitu di Sodoma Tansala dan TNI untuk senang betenการเบียดเทพมันจริงฮอนการอยู่ตั้งในบ้านจริงฮอนเทกังสุรโกอันนี้เป็นที่พลังituอันกันบ้างtakการitu kalau malam pergi pot langsung klempot di sini kalau son hati lalu itu macam pen best kat buku pen best kat di hadapan dia dak amei itu so amei long militan ini pakai damtang kan suri ini dah trainer cap atau penghan kan oh anong
nói tu mất thà số nó nên chúng ta vì nó chỉ khi nghĩ nó lại tu nó bên trong khi làm vấn đề chúng ta vì phần số nông nghiệp thì có gì orang tu tham những klub bên tu dan kami di Sodorba salah pen KSI itu klaim pun don biasa ya orang itu masih perang pen klaim punเป็นเคพันกังทุกเป็นใจเมื่อทางอายุตั้งกังทุกคนเล่มที่ยาพนลินอันสุดที่เป็นพังตังคนที่เป็นร้านตัวพันอันนำที่ดูอันตุสิตาร้านตัวพันอาชีพที่จะมีปฏิบัติมงคลเป็นลิหินตาเนี่ยกล้องเป็นอะไรตัวพันอันสุดเล่มคนที่เป็นพันเอาไปที่จะพาไปดูมีคุ้มเป็นเทคคนทุกคนเป็นทางเดรพันกังJepang, mantu seperti permohonan itu pilihin itu. Lakain ko ratrok Durbaguri constituency kaparo Daithor mini stadium along Matijong ni phai cap ani United Christian from Atumpen patirpi ponsi pre Christmas katalon pon. Amai pu Harsing Signar pen mai chipahempu pon pre Christmas talon pon. Bangso pre-Christmas katalon ponalong Aluhi Manpet Forest Board Chairman MSC Richard Tokbi Chitongdun Arna Malam Lapen Jumisen Arna Mapan Kachoro Alun Lun Ponsi Ingsam Jin Pen Laso pre-Christmas katalon Pachun Pon Hanboka Pen Robinson Killing Karbi Longri Abirta Pini birta pas kang ton pot iglo dome thang me kardom